25 fragova, ti i tvoja ekipa će imat vjerojatno 4-5 fragova. Ali legit Guh igra bolje od tebe, ne što ti kurčeš, brate. Ajde debilu, igrajte matchmakinga i ne seri. Nađi tu ekipu. A što si ti toliko bezobrazan postao, brate? Nekada si bio normalan dečko, meni si se iskurčio. A zato što s tobom imam takav odnos, s tobom ne može čovjek normalno pričat, tak te ne vrijeđa. Jer si ti taj lik koji ponižavaš druge ljude, buraz. Pa nije, ponižavam samo retardirane ljude poput tebe. Ne, ponižavaš druge ljude i zašto bi ja se prema tebi ponio lijepo ko gospodin kad si ti retard. I s tom takav čovjek treba razgovarat, realno. Kad ja nisam bio gospodin prema tebi? Ne znam šta ti kažem. Ajde odgovori. Bakaj ljudi, rento ekipu, ono, znači, buraz, sve u životu rentaš, daj, ajde jednom, buraz, da. Ja, brate, ide distrek, brate, sad ću samo ovaj tekst što sam se zamirio, ću prebacim na tebe.